اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 22 tarík, 5 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore becadiyar Ruáingga koumor uore din bodin zulum ottasar ó dinor babute ar kessú ingilla bidecor hóbor loiyóre onorar muúntu aijja házir óiyi. Foila sátor modde becadiyar ingilla kessú Mog bagi ókkole Busidongor hárir ókkolor zinneki Ruáingga ókkol asé de asé, ítara beca beci mojburor modde ar beca beci ingilla sinta fikiror modde Mog bagiye zin zulum ottasar gorédde asé, ar ítarattú becadiyar ingilla kessú obaddac ói zargói de ingilla obad zin asé, ítarattú obaddac ói giyói zulum háite háite, híinolla bóliyóre farar manúic ókkol beca beci Bangladecor ekkúntu gór bari sári di kessú manúic ókkol aizar gór hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ingilla din bodin ingilla fottí gór gór góli góliyóre Mog bagi ókkole attú attú ókkol sek gorér hoódde yián uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar ingilla Mog bagir modde ehón fuain ókkol ingilla thiañ di diyóre Mog bagir modde fuain ókkol gólar hoódde yián zana giyé. Becadiyar ingilla kessú ingilla zinneki Sindong hoódde yiánottú yó ingilla kessú manúic ókkol bóle Mog bagir ingilla hamor modde gólibolla furafur 30 foijjonto ingilla toiyari óiye. Kintu 30 zon zin fuain ókkol Mog bagir modde tuáñra zinneki ingilla gólibolla nam goram dibolla tuáñra sódda asó, zoldittú zoldi yéde no gólibolla bondó goró. Kintu gólot ói tákile tuáñra muúmikká inor sáza ódode koumottú fai zaibagói. Etolla hoóidde Mog hodin terrorist, añárar nizor otonor hári felaiyé, añárar dec bari beggún fura di sái gorí felaiyé. Tuáñrattún aijjó foijjonto gairot no uçér, kintu koumor báiyain dóri añárar torfóttun yián message, onora zoldittú zoldi ingilla kessú fuain ókkol Mog bagir hamot gólot ói tákile tuáñrar nizor family re to tuáñrar nizor gar uore zulum aibó de yián añárar torfóttun tuáñrare mana gora zar. Ar becadiyar ingilla kessú Silgarar uzu kessú ingilla Mog ókkole becadiyar ingilla fara gól gól góliyóre foicca foicca mela fuain ókkol dóri loi zargói hoódde yiánor yó zana giyé. Aró ingilla beca beci ingilla kessú zinneki ingilla Zumma farar ikkattú manúic ókkol zinneki ingilla thon elakar modde góille de asé, inor modde becadiyar manúic Mog bagiye manúic ókkolore nizor góror modde, nizor farar modde wafes gólai diyé hoódde yiánor zana giyé. Ar ingilla zinneki Mondur Boli Bazaror eriyo, Siddafarar eriyo, oinno oinno zagar modde zaiyóre sára loiyé de manúic inore Mog bagir torfóttun ingilla góla der hoódde yiáno zana giyé. Ar ingilla kiyólla gólai dedde, ar ítara becadiyar Ruáingga koumore zaddar farar modde tara tara kiyólla anedde ói tákile militarir torfóttun Mog bagire ekkán yián domki diyé, tuáñra Mog bagi zin Mog ókkol tuáñra Arkanor bútore zinneki asó, tuáñrare becadiyar añára mariyum buli hoiyóre militariye Mog bagire huciyari diyé de yiánolla buliyóre ítara manúic zin asé inore ítara ingilla background banaibolla buliyóre, ítara loi adda loibolla buliyóre, moille ítara mori fare fán, muúntu ítara dibolla buliyóre, Mog bagiye Ruáingga ókkolore nizor farar modde aniyóre der hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ingilla beca beci ingilla kessú fuain ókkol ingilla nizor bahaduri deháibolla buliyóre yó ingilla kessú Mog bagire de gólar hoódde yiáno zana giyé. Ar ingilla zinneki ingilla Mog bagiye ingilla kessú ziyán neki Teknafor Cáfoddiyattún ingilla uggwá Ruáingga fua ar uggwá Bangladeci ingilla ítara sairgwá manúic ingilla no loiyóre man maitto giyé de thaimor modde Mog bagiye dóriyóre ingilla aziya ítarare loi giyé goi, loi zanor fore Mog bagiye ítarare Aikkafor ziyólor modde foóñsai diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ingilla becadiyar Ruáinggar koumor uore ingilla kessú Mog bagir loi miliyóre ham gorédde. Ar ingilla kessú zinneki Bangladeci dó Ruáingga ókkol mili hálor modde mas saito zadde, ar ítara durdan gorí háde ingilla hodún manúicore Mog bagir torfóttu háram manúic buli hoiyóre ingilla ziyól hánar modde ingilla foóñsai der hoódde yiánor yó zana giyé. Aró ingilla beca beci ingilla kessú ingilla Mog bagiye ar zinneki farar modde ingilla zinneki matawala asé ítarare dóri dóri loi zargói. Ar ítara oiya noiya baza didi ar Mog bagi loiyóre sá no tákile ar ítara loiyóre support no goríle Mog bagir fúañti íngila hábiya no goré dói tákileyó, íngila Ruáingga íinoré ítarar torfóttu cóndo gorí óre ítararé honó thaim ot aiyé dóri loi zagói hoódde, yíanoré yó farattú kessú maincé añárar RRI TV News or modé hóbor zanai diyó asé. Ar íngila becadi ar íngila kessú Ruáingga ókkol, ar íngila ekka hommode cók temmode Mog bái ziín niki Mog ókkol asé, ítara beca beci íngila gai korom loi loi íngila ziín niki forok gorí óre íngila becadi ar Ruáinggare zulum gorér, ar íngila military torfóttun íngila ziín asé, ítara becadi ar íngila Ruáinggare dó ar íngila Mog bagi ókkolore íngila Cainar fous ókkole beca beci marer hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila kessú Mog ókkolore íngila Cainar fous ókkole din bodi lorai goríbo de yíanolla buli óre Mog bagi ót faiyér ar yíanolla buli óre Mog ziín niki farar modé manúic ókkol ítararé beggúnoré zar zar góror modé tare tare foóñsai der hoódde yíanoré yó zanai giyé, kintu ítara adda loi fare fán gorí óre becadi ar íngila zar zar farar modé tare tare golai der de yíano zanai giyé. Toi ótolla hoóidde báiyain, ziín niki íngila Min Aung Hlaing hoóde ibáre íngila ICC ttú dóribolla buli óre yó program goillé yó, kintu aijjó ICC ye Min Aung Hlaing or ziyán niki warning ókkol thok goijjé de yíanolla buli ítare aijjó foijjonto arrest gorí no fare. Kintu yíanoré ICC modé ziyán niki ítalla warning ókkol thok goijjé, ar íngila bair goijjé de asé, yíanoré ítara kobul no goré, ar yíanoré inkar gorónor zoriya ICC ttú honó íngila bisar gorónan honó eddur bahaduri no buli hoiyóre íte íngila inkar gorí félaiye. Kintu muúmikká thaim modé íngila Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim muúmikká ICC zimmadar loiyé de ér bútore yó fúañti sáñt táikke de Min Aung Hlaing loiyóre zibá Anwar Ibrahim asé ibá yó fúañti sáñt tákiyóre becadi ar íngila kessú tará loi bol diyé, ar ítare ICC ttú dóribolla honó kuduroti nái buli hoiyóre íngila zibá niki uggúa ICC zimma adai goré de ibár uggúa zibá Muhammad, Mister Muhammad Khan asé, ibár torfóttun ibár Twitter or modé leikké de yíantu zanai giyé. Ar íngila becadi ar íngila NUG dó PDF e miliyóre becadi ar hamla gorér, ar íngila military re din bodin mari féler, ar íngila din bodin zaga ókkol kobza gorí gorí aiyér, ar íngila beca beci íngila military ókkol duniyattú hótom zeti din no óito din íngila KNLA dó NUG e zibá PDF asé, ítarar torfóttun furafuri íngila becadi ar íngila tará loiyóre mukabela lorai gorér de yíano zanai giyé. Ar íngila becadi ar ziín niki íngila India modé, ziín niki íngila kessú yar hoddinor age, ziín niki íngila Indiar Ruáingga ókkolore íngila hálor modé, nabdojjar modé íngila bul loiyóre zaiyóre félai diyé goi. Kintu sáñtto manúic baiccé de ítarattú kessú UNHCR dó UN or nomaindar ókkole íngila forty variety UNHCR, UNICEF, WFP íngila beca beci íngila tarálla buli óre, Indiar hókumotolla edde muntulilla buli óre, dhoóñr adalotor modé íngila kes kúille de yíano zanai giyé. Ar íngila becadi ar kessú thaim modé yíano Indu hoóde ine, Indu India hoóde zaga yíane becadi ar íngila Ruáingga ókkolore naforot goré, Musolman hoóde inore naforot gorí, íngila nabdojjar modé hálor modé manúic ókkol félai diyé de yíanolla buli óre, añárar torfóttun furafuri ine Indiare añárar torfóttun beca beci húciyar di íngila añárare no zanaiyé. Ar ítarattú sual goijjé ar ér bútore hoóde añárar Ruáingga ókkol eçé añárar decór modé tái no faribó buli hoiyóre, íngila tarár torfót, íngila tarár decór modé tará duñrai dir buli hoiyóre, íngila zibá munturi asé, munturi ítarare zuab diyé de yíano zanai giyé. Ar íngila becadi ar íngila tará sual goijjé de tuáñra añárare zanai faittá, tuáñra añárare kiyá no zano? Tuáñrattú honó somosya óile añárare zanai faittá, tuáñra añáre no zano de yíanolla buli tuáñralla añára moddima ókkol íngila adalotor modé añára moddima gorim buli hoiyóre yó íngila zuab diyé de yíano zanai giyé. Ar íngila uggúa Indiar actor modé íngila zibá niki Indiar uggúa actor e íba íngila Ruáingga koumore naforoti goijjé de ar Musolman inore íngila inkar goijjé de, hekarot goijjé de. Yíano ótolla ziín niki íngila Indiar feeling ókkol, ziín niki íngila bair gorédde asé, iín sola no za fán Ruáingga Musolman 40 lak baf bái ókkol ore añárar torfóttun yían ekkán wada, ar kiyólla Indiar ziín niki nathok feeling ziín asé, iínore añárar torfóttun luma no saá foribó, ar iínore honó semonza no goijjó, tuáñra semonza goródde ói tákile ítarar uzu, ítara ziín niki íngila ham ókkol gorí aiyér, iínor modé ítara beca beci thiañ ókkol income gorí faredde, yíanoré yó zanai giyé. Ar íngila becadi ar Bangladecór modé íngila network or beca beci íngila 47 foijjonto network ore íngila barái diyé, ar zibá niki Prime Minister Doctor Yunus asé, ibá beca diyar ingila ibáre kúli donor zoriya beca beci ingila Bangladecor zonogonolla, pablikolla, Bangladecolla beca beci ekkán bála ham óiye buli hoiyóre, ingila ze ham ók, ingila Bangladecottú network call no zaibolla buli hoiyóre, ibar torfottún yián zasé duniyare develop gorí diyé. Ar ingila iba kúlonor zoriya beca beci ingila manúic ókkolla, musolmanolla beca beci Bangladecor modde beca diya faida hásil gorí faribó buli hoiyóre, zibá Doctor Yunus asé, ibar torfottún ingila ekarar gorí diyé de, yiánore yó zanai diyé. Zibá niki ingila uggwá maiyafua Bangladecor Doctor Yunus loiyóre ingila Prime Minister Narendra Modi zibá asé, ibá loiyóre ingila mocuwara goijjé de, ere bútore Rohingyar babote hál hál iyót inore ibáre buzai ibáye zasé zingila gorá foré, zingila modot gorá foré, ingila modot goríbo buli hoiyóre, ar ingila hoiyé de yíantu zanai diyé. Ar zibá niki, ar uggwá añárar zibá niki Tun Khin sáb asé, ibár torfottún ingila aijja ekkán beca beci ICC modde ingila ekkán duniyar babote, añárar Rohingyar babote case ókkol dibolla buli hoiyóre ingila ICC modde uiththé hoódde, yiánore yó zanai diyé. Ar beca beci Rohingyare zulum goijjé de, crime goijjé de, inor bisarore tuli dóribolla buli hoiyóre ingila zibá Tun Khin sáb asé, ibá ICC modde ingila foóñiccé hoódde, ar ibá ingila bisarore faibolla buli hoiyóre ingila ICC modde case ókkol aró ekbar golibolla, tuli dóribolla buli hoiyóre ingila aijja boithokor modde uggwá boiccé de, yiáno zanai diyé. Ar ziín niki ingila UN or nomaindar ziín niki kemor bútore visit ókkol gorédde asé, yar bútore iín beca beci itará Rohingyar malumat takiyot goríbo hálotore. Ehón ziín niki ingila kemor bútore ar uggwá organization baner, kiyólla honnúa hoilé mastor ziín asé iín beggúne itarar torfottún ingila kemor bútottu uggwá letter tulibo, letter ibá zasé ingila duniyar modde zai fara foribó, ingila dec bidece añárar Rohingyar ek awaz diyóre ar ingila ham gorí faribólla buli hoiyóre ek awaz diyóre ingila zedún niki mastor ókkol asé itará vote goríyóre ar ingila zibáye niki ingila tíyaibo ibar torfottún beca diyar ingila zeçé buza foré eçé ibáre ingila loi zaibo. Ar Rohingyar babote ziín niki ham gorá foré, ar ziín niki Rohingyar babote hotábatar hoó foré bidecor modde zaiyóre, ibáye nize baade zaiyóre Rohingyar zeçé zeçé buza foré ingila buzai baade Rohingyar faisalare ar repatriation hoóñtte goríbo de Rohingyar mosala hongila gorí hál gorá foribó. Tóile ibáye zasé ingila acá ókkol nelaile ingila koumor zedún niki ingila Rohingya bái boin asé, ingila dua goríba, ar ingila repatriation gorí fare fán muúmikká letter uçíbo de ibáre yó añárar torfottún muúmikká tuli dóra foribó, ar ibáre support gorá foribó. Kiyólla hoilé, ziín niki ingila kemor bútottún ingila uggwá letter tulor hoódde, yiánore yó zanai diyé. Ar beca beci ingila koumor ham gorédde ingila kessú báiyain de, ar ingila kessú manúic ókkole attack gorér hoódde, yiáno zanai diyé. Ar ingila Israelor modde, Gazar modde ingila ziín niki Israele larái goré, iínore joldittú joldi ingila larái tíya goráibolla buli hoiyóre ingila zibá niki ingila Pakistanor zibá niki officer asé, ingila Prime Minister asé, ibár torfottún mana gorá giyé. Ar Irane yó ingila beca beci ingila ze asé, itarar torfottú yó beca diyar ingila Israelor fous ókkolore Gazattú de Falastinottún tuli loi zaibolla buli hoiyóre Amerikare ingila Israelore ingila mana goijjé de, yiánore yó zanai diyé.